Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи иахьа 32 шықәса ҵуеит. Бармышь ақыҭа Мазихәа аҳабла амҩаду акаҭран ықәҵоуп. Аибашьраан ҳажәлар ирхыргаз агәаҟрақәа ирызку аԥсуа поетцәа рыԥҵамҭақәа реизга ҿыц ҭыҵит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥҵоижьҭеи 32 шықәса ҵуеит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы аминистрра анапхгареи, аруааи, аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟеи Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекси рымҵан. Анаҩс имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи алахәын Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсны жәлар ихьанҭаз аамҭақәа ианырҭагылаз, жьҭаара 1992 шықәса рзы Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи раԥҵаразы. Ари амш азы аруаа Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәеи урҭ раԥхьагылаҩцәеи рбаҟақәа рҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Мзиа Беиа атәылахьчара аминистр адныҳәаларатә шәҟәи ԥсра зқәым архәҭа аиҿкаараҿы иҟаиҵаз адгыларазы аҳаҭыртә бӷьыци иааналшьеит. Аруаа убасгьы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, жәлар раԥхьагыла дыргәаладыршәеит. Анаҩс атәылахьчара аминистрраҟны имҩаԥысит аныҳәатә еилатәара. Ҳажәлар рныҳәа, ҳар рныҳәа, аибашьра иалҵыз ҳаибашьцәа рныҳәа, ҳарҭ иахьа еиҵагылан, еивагылоу, еидгылоу ҳзыҳәангьы ныҳәоуп. Абри аныҳәа дуӡӡа иахьа ҳзықәгәырӷьо наунагӡа иаанхааит ҳаԥсҭазаараҿы, ҳадгьыл аҿы, ҳауаажәлар рзыҳәан. Бзиара шәымазаап. Арбџьармчқәа реиҿкаара иҿыцыз етапхеит ҳтәыла аҭоурых аҟны. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра цон. Убри аҟнытә ари шьаҿа духеит аиааира аагараҿы. Арбџьармчқәа рафицарцәеи асолдаҭцәеи афырхаҵара аадырԥшуан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа. Ари ҳа ҳҳәынҭқарра аҟны даара хҭыс дууп. Абра итәоу зегь сшәыхәаԥшуеит, абжеиҳараҩык зегь џьабаа збахьоу шәоуп, аибашьра зхызгаз шәоуп. Шәара шәоуп изыхьчаз иахьатәи иҳамоу аҳәынҭқарра, шәыбзоурала иахьа абри аныҳәа шәа шәыдаҳныҳәартә иҟашәҵеит, убри азыҳәа ҭоуп ҳәа шәасҳәо шәыҭоуп. Уважаемые генералы, офицеры и солдаты Вооружённых сил Республики Абхазия, дорогие товарищи военнослужащие, сердечно поздравляю вас с Днём Вооружённых сил Республики Абхазия. История абхазской армии — это история самоотверженности и подвига. Уже 32 года наши вооружённые силы доказывают свою способность защищать суверенитет и территориальную целостность Республики Абхазия, а также успешно выполняют свою благородную миссию по защите граждан нашей страны. Дорогие военнослужащие Вооружённых сил Абхазии, руководство страны, весь народ Абхазии гордится вами, верными защитниками Отечества. Абхазская армия совместно с российскими коллегами сегодня надёжно охраняет рубежи нашего государства. В современных условиях важно, чтобы наши вооружённые силы оставались мобильными. Государство делает всё возможное для улучшения материально-технического обеспечения нашей армии. Важно также, чтобы каждый из вас ощущал поддержку и заботу общества, ведь именно это способствует формированию настоящей воинской сплочённости. Дорогие защитники нашей Родины, в этот знаменательный день желаю вам крепкого здоровья, счастья и успехов в служении на благо нашего общего Отечества. Азакәанԥҵаҩцәа рыхьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыбеи Аҩӡба. Иара иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра арбџьармчқәа атәыла ашәарҭадареи аҭынчреи ргарантны ишыҟоу. Народное собрание парламента Республики Абхазия поздравляет вас с Днём Вооружённых сил Республики Абхазия. 11 октября 92-го года — исторический день для нашего государства, тесно связанный с боевой славой Вооружённых сил Республики Абхазия. Создание Абхазской армии стало важнейшим этапом Отечественной войны народа Абхазии 1992-93 годов. Этот день тех, кто отстаивал независимость республики и охраняет её покой сегодня. Особую благодарность заслуживают наши дорогие ветераны. Они хранят традиции, патриотизм, верность долгу и присяге, вдохновляя нынешних воинов на служение своему народу. Народное собрание парламента Республики Абхазия уделяет большое внимание боеготовности вооружённых сил, вопросами социальной защиты военнослужащих, ветеранов войны и участников боевых действий. Выражаем уверенность, что совместные усилия государства и общества будут способствовать тому, чтобы наша армия и в дальнейшем обеспечивала мир и безопасность наших граждан. Желаю вам успехов в службе и на благо нашей Родины, счастья и благополучия всем вам. Аԥсны арбџьармчқәа раԥҵара амш аҳаҭыр азы атәыла ахада иусԥҟала гәыԥҩык аруаа чынла ишьҭыхын. Убасгьы даҽа гәыԥҩык Сулҭан Сасналиев ихьӡ зхуи атәылахьчара аминистрреи рмедалқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба напхгара иҭоу адепутатцәа рделегациа алахәуп Ростов-на-Дону имҩаԥысуа Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа аконференциа. Сынтәа ассоциациа иалалеит Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа иртәу жәлар рхеилакқәа, Запорожтәи аобласт азакәанԥҵаратә еизара, Херсонтәи аобласттә Дума. Амш хәаԥштә иалан 54 азҵаара. Урҭ аҭаацәаратә наплакреи абизнеси, амонақалақьқәа рырҿиара, Алада Урыстәыла афымцамч система аҭышәныртәаларазы ауснагӡатәқәа, афармацевттә усура, ақыҭанхамҩа адгылара уҳәа азҵаарақәа ирызкын. Сааҭыбжак амҩа уахьықәхоз хә-минуҭк рыла уанысуа иҟалеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Бармышь ақыҭа Мазихәа аҳаблаҿы иқәҵоуп акаҭран ҿыц. Иҟаҵоу амҩа рус арманшәалоит ирласны ицо егьырҭ ақыҭақәа руааԥсырагьы. Ажәабжь аацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Амҩа бзиа, аҩнаҭақәа рахь меигӡарахда аӡы неиуа, иара убас афымца лашара. Абарҭ анхаҩы иԥсҭазаара арманшәаларазы зегьы реиҳа ихадоу ҭахрақәоуп. Гәдоуҭа араион аҟны аҳәынҭқарра ацхыраарала уи аганахьала иҟаҵоу аусурақәа маҷым. Уажәазы активла ицоит амҩатә ҭагылазаашьақәа реиӷьтәразы аусурақәа. Хәаԥ, Лыхны уҳәа ақыҭақәа рҿы ишьҭаҵоуп акаҭран ҿыц. Иара убас аусурақәа хыркәшоуп Бармашь ақыҭан Мазихәа аҳаблаҿы. Араҟа инхоит 44 ҭӡа рҟынӡа. Ари амҩа ианысуеит иара убас Оҭҳарааи Блабырхәааи. Хкилометрки 700 метри, иара абри акамӷа ҳааӡарҭа агәашә аҿынӡа ибжьоуп. Цәгьала иԥхасҭаны иҟан, ҳаиҳабырагьы ирдыруан, ҳаиҳабыра шьҭа шықәсык аҟара ҵуеит. Абри ишәзыҟасҵоит ҳәагьы ҳаиҳабы иҳәахьан, Аслан Георги-иԥа. Сынтәа иааит, иалагеит, абра 14 мшы рызегь аԥсуаа рыҷкәынцәа ракәын аус руан. Амҩа аҭагылазаашьа бааԥсын, ирацәан ажрақәа, амш цәгьақәа раан амҩа аӡәӡәон. Хә-минуҭк рыла зыҩнқәа рҿы инеир зылшоз 20-25 минуҭ машьынала амҩа иқәхон, аха уажәшьҭа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Бармашь ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ ааӡарҭатә наплакы анапхгара рыбзоурала араҟа иқәҵоуп акаҭран ҿыц. Бармашь ақыҭа ахада иажәақәа рыла, ари амҩа аҟаҵаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Аинвесторцәа ҳқыҭа ахаҵгылара ахьарҭаз ҳара ҳзы ицхыраагӡоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Даараӡа гәаҳәара дууп абри иҭабуп ҳәа рҳәоит ҳаҷкәынцәа, ҳқыҭа, ҳажәлар. Акамӷа ҳааӡарҭа, автобусқәаҵәҟьа ара иаауеит, ара аԥацхақәа ыҟоуп, акрыҭирҭа обиектқәа ыҟоуп, зегьы иашшуан, уажәы зегьы ргәы иаахәаны иҭабуп ҳәа убас изырҳәоит. Ҿахәҭоу еиԥш ҩ-сҟәы икны иқәҵаны, убас пату ақәҵаны, убас иҟазҵаз дара убарҭгьы ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Акатран азауад Мықәба ҷкәын раԥхьа днаргыланы. Уаамҭа мырӡкәа уусқәа рахь уанцо, убри аан умашьына аԥхасҭа амҭакәа, жәаҳәарада акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон аҭыԥантәи ауааԥсыра. Амҩа иҭоуп ҳәа раҳҳәоит, иҟазҵаз ҳгәы иаахәеит анхаҩцәа, уаҳа зҭахым ауп, пату ҳақәырҵеит, ҳарҭгьы ҳаԥсуоуп, иақәнаго ҳахьӡо, ҳарҭгьы аԥсуа жәлар ҳрывагылан Анцәа ҳаиҵааит, ҳарҭгьы ҳпатриотцәоуп, ҳтәыла ҳнышәынҭрақәа казмыжьыз ҳауп. Уаанӡа иманшәаламызт, нас, ацарақәа цәгьан, аарақәа цәгьан, агәаҩақәа амангьы, нас, иажәытәхахьан. Қыҭацыԥхьаӡа ирымоуп рхатәы ҭоурыхтә ҭыԥ ԥшӡарақәа. Бармашь ақыҭа акәзар, ибеиоуп абахәтә уахәамеи аԥсыӡ ааӡарҭатә наплаки рыла. Арҭ аҭыԥқәа ирҭаауеит имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа. Аха уахь инеиаанӡа раԥхьа рылаԥш иҵашәо амҩоуп. Уажәшьҭарнахыс анаплакахь анеира еиҳа ирласуп, иманшәалоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа Тамшьтәи, Мыркәылатәи абжьаратә школқәа дырҭааит. Игәеиҭон уаҟа уажәааигәа имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Инал Габлиа ашколқәа ҳамҭас ирызнеигеит апартақәеи аҟәардәқәеи. Аминистр аклассқәа дрыҩналаны игәеиҭеит, ашколқәа рнапхгаҩцәа дрыҿцәажәеит, ирыгу-ирыбзоу еиликаауан. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ари аусуцәа адгылара ҳазҭаз, Резо Платон-иԥа Зантариа, Даур Чанда-иԥа Зарандиа, дара рыбзоурала ашколқәа еиҳа иԥшӡахеит, ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа арахь иаауеит, ауадақәа роума, егьырҭ дашьмоума, аҭӡамцоума, даара иҳарԥшӡеит иахьынӡаҳалшоз. Уи адагьы иахьа ашколқәа ирзааҳгеит ҳара иҳалшоз ала иҿыцу апартақәа, аҟәардәқәа, уигьы даараӡа ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи иазыԥшын. Зегь ҳаԥхьа ҳгәы иҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵала Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы афымца лашара аиҭашьақәыргылара. Уи ашьҭахь абра аҩбатәи ахагылаҿы ишыжәбо еиԥш аԥенџьырқәа ԥсахуп. Уигьы ҳгәы иҭоуп, избанзар, аӡынра аамҭазы, шыжәдыруа еиԥш, даараӡа ихьшәашәарахоит убри азҵаара, насгьы иацҵо акондиционерқәа ауада цыԥхьаӡа иахьаам ирызхаша, убри рзы аус ҳалагарц ҳҭахуп. Гал ақалақь Амш араион ауааԥсыреи асасцәеи ирыдиныҳәалеит араион ахада Константин Плиа. Иазгәеиҭеит аҭыԥантәи ауааԥсыра рџьабаа иабзоураны ақалақьи араиони аҿиара амҩа ишану. Гал ақалақь астатус аиуит 1932 шықәса рзы. Жьҭаарамза 15 инаркны официалла Аԥсны ацәыкәбаратә сезон аркуп. Амза 15 инаркны араионқәа рхадарақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага маҷу аӷбақәа русбарҭеи рыӡбамҭала ашәарҭадаразы еиҿкааз обиектқәа зегьы русура хыркәшоуп иааиуа аԥхынынӡа. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа. Абас ахьӡуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи иҭнажьыз ашәҟәы. Уи аӡыргара мҩаԥысит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Аизга еиднакылоит аибашьраан ҳажәлар ирхыргаз еиҭазҳәо аԥсуа поетцәа рыԥҵамҭақәа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аибашьра ашықәсқәа раан ҳтәыла ашәарҭа ду ианҭагылаз ҳашәҟәыҩҩцәа рҳәамҭақәеи рааԥхьарақәеи ркьыԥхьуан, аибашьра аанкылареи ақәылаҩцәа рыр Аԥсны ралгареи рзы ӷәӷәала рыбжьы дыргон. Аибашьраани уи ашьҭахь ииуаз ажәеинраалақәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаҵанӡа инеиуан. Ашәҟәы «Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа» иагәылалеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа иалоу аԥсуа поетцәа еиуеиԥшым рабиԥарақәа аибашьра иазыркыз ражәеинраалақәа. Абри ҳажәалагала, ҳаԥшьгарала, еснагь ҳусқәа акны излаҟоу ала ҳколлегацәа, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа рыԥхгара ианрыдаагала, иаразнак иадгылеит ашәҟәы ахьаашәыртуа раԥхьатәи адаҟьаҿгьы ус ануп, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи иҭрыжьыз ҳәа. Ари иаанаго уиоуп, ҳара егьаҳзыҟаҵозаргьы, ҳдоуҳатә культура амаҵураҿы, алитератураҿы ахаангьы имыцхәхараны иҟаӡам уи аус аӡыргараҿы. Ҵабыргны, ҳашәҟәыҩҩцәа еснагь ҳажәлар рыцәгьеи рыбзиеи иалагылан, иахьагьы ус иааиуеит, ҳәарада, аринахысгьы ус акәхоит. Даҽакалагьы ҟалашьа амаӡам, зхатәы бызшәеи зыжәлари рымаҵ зуа арҿиаҩы ашәшьыра дзыҵагылашам, ижәлар рԥеиԥш зегьы изеиԥшны дахәаԥшраны ҟалашьа змам акәны иҟоуп. 43-аак авторцәа еиднакылаз, сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара аидеиа ахьцәырҵыз, аиаша шәасҳәап, иахьагьы аибашьра иазку ицәырҵуеит, ирыҩуеит, аха усҟан иаҳа инанагылан ианҿыцыз, аибашьра анцоз, но, аиаша шәасҳәап, классик инадуҳәало аԥҵамҭақәа дуӡӡа ҳазаԥырҵеит. Ашәҟәы аӡыргараҿ иҟан ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, ашкол хәыҷқәа, аибашьраан иҭахаз апоетцәа рҭаацәарақәа. Алитераторцәа ирыԥхьон Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иазку ажәеинраалақәа. Данҭыҵ ибоит қыҭа ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит. Ажәҩан налалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәлт деимдауа, Абрыскьыл иоуп рашьла инеиуа, шәӡырҩышь ибжьоуп игауа. Шәанацәа ршьацқьа, шәылҽша хәара, иахьоуп нас, иахьеиԥшуп ахаҵареи ахаҵеи зырҳәо, арҭ аҩба роуп ҳажәлар ҽазнык еиқәзырхо. Шәнеибац, шәнеибац, ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа, шәеиха, шәазҽеиха, шәыдгьыл еиқәшәырха. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи аӡыргара иалахәыз ашәҟәы ҿыц ҳамҭас иранашьан. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом. Ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, еиҳараӡак амҽышаҽны. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит асабшаҽны. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит амҽышаҽны. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус ыҟоуп, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гәдоуҭа ҽынла 14 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, Очамчыра, ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит амҽышаҽны. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, амҽышаҽны ақәа леир алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, амҽышаҽны ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 19 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аԥшаласра 2-6 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, амш аԥхара шәыцыз еснагь абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.